Puilano khapangni mare kiching songno kaisa kok kwchana muchungo ang. Norok tabukbo ani o channel no subscribe khlai kho hinkhe, please o subscribe hinwi swijago click khaina di. Tei aboni yagulo o bell icon no click khaina di. Aboni yagulo oro tinta option nukjaknai, o tinta option ni bisingo all hinwi swijago click khaina di. Tei oro like hinwi swijak tongo, oro click khai ridi. Tamo hinkhe norok ano bwswk kai support khlai tong saimana bagwi. Phaidi khe chwng video naina bwkhak thanglaisinai. Norok nai tongdi puilani simi paithak jora. Oh, tabukle hai seleka nogo saichung tongnani. O Milokti bo hojagirini teni dino thama se tabuk phone ta sok paiya kunui le. Buphuru phailangno, tini de phaino, khwna de phaino, sonwi de phaino. Saimalangliya ang to. O sele suka. Bachwi kuphur twi songno aro se thangwi berai ma tongwi sinai. Thaisa thaini kok salai tongma chasio. O bachwi kuphuti, o bachwi kuphuti, nogo tong hino. Tamo nogo kwrwi khe de hino ma bai. O bachwi kuphuti, doga phiyogwi de. Sabo bachwi kuphuti, kuphuti wng tongbai kha hino. Thangwi se ma nairanai. O manai thentok se bele, tamo kam nang, kunda kam nang tre, phaidi nogo aswk phaidi. O kam to nangya bachwi kuphuti, haino nogo saichung tongna selo hwnkha khe nini nogo phaikhe ta kok salai tongna hinwi. O, akon phare aswk phaidi, nok bisingo kok salai tongmani ta. Aw, hwndi bachwi kuphuti. O, o da thentok ba thas thangsuka bele, bini tomung tei sariliya. Tabuk khai o bachwi kuphuti ni nogo se thangsuka, hai bini tomung le tei sariliya no. Mo ang kok kisa swnamwi se ma sai sinai, bachwi Milokti no thangwi. O bachwi kuphuti ni aro mangso pai twlangwi thango, atwi hinwi se ma sai sinai, kok swnamwi taisa. Hwnkha khe se bachwi Milokti bo teibo thamchi o nukjaknai, thangrana kho ang. Bini tomung kisa sari rigena kho. Bujakmang bujakmang bono loi sari riya khe tei wnglakha o da thentok no bo. O mwnai thentok, hinkhe nini bihik rok khe biyang thangsa? O aborok iko hojagirini ten dino thangmani, tabuk phone to sok paiya kho, tamo wnglai tongbai kha siro, chwng horlai bo malaiya wng tongbai kha, phone kaisa tongma bo se twlang thango hwnkha khe. O hai da, mwnai thentok, hinkhe nwng mairok da chai phaikha, tamo songwi mai chai phaikha sa? O mairok se chabuya bwle bachwi kuphuti saichung tongnai selo hwnkhe mai mui rok bo songjakya ang bo saichung chaya bo chugo hinwi ta. O dok hai ani nogo phano chai mano muya ondro songo aboino chalaiya ta tamo hi mwnai thentok. Aw dok hai chalaiya ta bachwi kuphuti hai muya ondro hwnkha khe ang khai belai se kobor wng tongo muyani hwnkha khe tai se chini Tiprasani mui se abo buikhe thor thorjak siro abo to ang khai to thokjakmani pura mar se muya ondro hwnkha khe. Aw, ang bo thokjago. Aboni bagwino ang bo muya ondorono songwi o. Ako muya rokno chaya borok to tongba. Chini Tiprasa rok hwnkha khe bebakno chao muyano. Haya da mwnai thentok? Aw, bachwi kuphuti, amtwi ta. Hwnkha khe yang se khwna gari bachwi kuphuti. Nini nogo bwkha sakani khichwlang kosom rok tora tong. Hwnkha khe kaisa swk tona ba. O, khichwlang kosom kwrwi khe te. O hojagiri phuru no bui pai twlang thamai khe ta. Hai kwpal hamliya tei nini, tongkha khe pora chamani tei nini bagwi, kichani bagwi pherkha tei, o hojagiri phuru no pai thamaikha. O, buk kwrwi khe tani bagwi, hai da bachwi kuphuti, dokhai tong si tong, kwswk kwrwi hwnkhe tei tang khaina ba. Ha, mwnai thentok, amtwi ta, tongkha khe ba chamani ta, kwswk kwrwi kha hwnkhe ba. Hinkhe yang se ani kok khna gra de, bachwi kuphuti, tamo nwng ba sikili wngrwk wngrwk, dine dine amse, pa, pa, nwng bo pora mar wng phairwk phairwk wng sukha bwle, bachwi kuphuti. O ma, boro lachima sisa kok rok satarwng tongo hino mwnai thentok ba. Boroni sikili rok wng tongna hino tabo. Hai bui joto no hinbaio bwrwi randi rok no hwnkha khe no kali ni sikili nukphung. Abo tangwi abo atwi wngbai siro tabuk ni chwla rok. O mwnai thentok se tei no se takha atwi. Atwi ya bachwi kuphuti nono ba mar ba mar hinta sikili hai se wng tongo hwnkha khe ba. Mung bai sak bai pura no mwchang tongkha bwla nwng ba bachwi kuphuti. Bumung bo kuphuti hwnkha khe yang bwsak bo hwnkha khe. Pura mar wng tongya da nwng, bachwi kuphuti? O mwnai thentok le kok rwngma se bo hai lengwi tongo. Lachima sisa, bui tongkha khe teibo lachi khamo, bui kwrwi bai sisa se bwle. O bachwi kuphuti bo naithogo hinjak khai, hai wng tong tero, naithogo hinjak phuru khai jolijak tong tei guani yang le, naithokno ba naithok hino, bachwi kuphuti, hai nwng ba boyang biyang wng twrwng tong. Ang nwng hai bwrwi mankha khe bachwi kuphuti, wana glak khamo, hor bai sal bai nono mang naisik tong khamo, bachwi kuphuti. O lachima sisa mwnai thentok, hai amtwi mang satarwng tong sio. O bachwi kuphuti naithokmani, ang le control se khai maya wng tong si bwle bachwi kuphuti, yang gana tei kisa phaikhe de bachwi kuphuti. O ma, mwnai thentok le, tamo bo ani bukhuk rok ba chatarwng tongkha hino, tamo bo bwtwi pala rok bukhuk rok ba chatarwng. O bachwi kuphuti, nwng abo bebak no siglak, nono ang tini bebak no siri kwlangano, saimankha da bachwi kuphuti? O ma, tamano sirinani hin sai tongkha mwnai thentok ba, tamano sirinani nwng ano? Bajai Kuphuti, nono ang udahoron bai sachuano. Wasolok bombo, wa kwra thengchao hima khwnaya de bai nwng. Bajai Kuphuti, abono wansugwi naidi. O mwnai thentok ba tamo hai rong tereng tong hino. Lachima sisa, hai bui sai mankha khe tamo hinbainani. Nwng bihik bwsa gwnang twtwi bahai. Ang randi bwrwi no ba nwng amtwi wng tongphai khe no. Ang lachio phiya, olo do bui masa swk sai manwi satereng rino. Are Bachai Kuphuti, nwng abono da aswk lachijak kirijak tongba? Bui da nono mai chari ba? Nwng ani kokno raji wngna ba, Bachai Kuphuti? Hai phano bui sai mankha khe lachima sisa tei ba mwnai thentok, ang khe kiri tongkha ta. Kiriya Bachai Kuphuti, nwng ani kok raji khaina ba? Nwng rang rok hamjakya diba? Rang se asol rang. Ani rang bwswk tong nwng saimanya da, Bachai Kuphuti? Aw, saimano ang bo. Nini rang bwswk tong, mwnai thentok. Dok khe akon, ang raji wngkha. Hinkhe nwng ano bukhuk chama khe tamo sa mwnai thentok abo? O Bachai Kuphuti, abo kunu ya. Haino ta nono naithokjagwi se abo, Bachai Kuphuti. O, hai da, mwnai thentok. I, haino Bachai Kuphuti. Phaidi khe Bachai Kuphuti, muya bai mai chalaiya sini. Kisa tongthoklai siwan ta, tamo hi? Aw, to khe akon mwnai thentok, je nwng sao amtwi no wng sinai ta. O Makoloni bupha, Makoloni bupha, biyang thangkha hino, nogo kwrwi da hino. O borok ba nogo se kwrwi bwlasa, biyang thang tong suka se bo bo nok phuksa khlaiwi, hai nogo borok kwrwi twi biyang biyang berai tongwi bo bo. Ang kisa nokni kutul kha khe no ekdom dan nang tongo bo, bono saimaliya ta, biyang bo thang tongwi kha, nogo phaigra tong akon. O Bachai Milokti, o Bachai Milokti, nogra tong hino Bachai Milokti, dogo phiyogari, kam nango nono. Sabo phaikha hino Bachai Milokti, Milokti hinwi. Yang nogo se hapai di phari, ang nogo no. O Bachai Milokti ba nok bisingo se bwla. Phai tongo akon. O tamo sadi mwnai gong bwra, tamo aswk choi choi khe phaikha. O Bachai Milokti, tamo nwng khobor kaham da khna no mosong khobor hamya, abo se sagra de ano. Tamo bwtwi khobor kaham bai khobor hamya? Sana khe kainwi kainwi no sadi, khobor kaham bai khobor hamya no sadi. O, kok khai hai se, khobor kaham hwnkha khe nokni musuk kheto o bai tongkha, tei kaisa khobor hamya hwnkha khe nini nokni da thendok no ba, o Bachai Kuphuti ni nogo se mangso 3 kg pai twlangma nuk bwla. Tamo bono no khai nogo kwlang kwlangwi bo khai biyang biyang abo pala wng tong se, Bachai Milokti. O, mora sa tei dang tong suka ba? O mora nangnai sa, nok boksa khai kwlangwi ang kisa nokni kutul khaino atwi sing tong suka. Mora sa nogo phaigra tong bono tini. Bono tini totora durse rasui bwthai si nang khichiknai bono ang. Mora sano phaigra tong thentok mora sa. Bo boroni aswk biya bari tongkha. Bono naigra nakho. O Bachai Milokti, tamo ang ba da thentokni pala no nugwi nono samang samang da borang lang sinani Bachai Milokti. Hai bono mang amtwi nuk nugwi nono mang ma sapaijao. Salsa phano tamo sudong liya la bo bo. Kisa kaham khe kok rok salai di Bachai Milokti. Ang thangsiwano hwnkha khai. O tongra di, mwnai gong bwra. Nwng o kok rok sapaimani bagwi cha phano kapsa nwng thangra di khai. O ma nwng ya Bachai Milokti, boro cha. Nini jolima se tabuk phut phut wng tongo. Olo khai cha da muthungwi cha da phut phat wng langno naigra di Bachai Milokti. Thangkha nwng langliya. O mora sa thentok no phaigra tong tini. Bono da tini totra rasoi se bwthai nwng kisina ang. Mora sa thentok nono tini phaigra di. Nwng da aswk lai tongkha bithik. Boro bwrwi rani tong, boro bwrwi sikli tong. Amtwi de nwng bisi rutuk tong si, nono tini phaigra di. O Makoloni buma, nwng buphuru sokpaikha cha? Koita tamphuru sokpaikha cha? Leda lekha, mairok da chakha nwng, mairok songwi? Ang bo mai songna salai o hinwi songjakya. Haino yango kisa bayap rok bai kisa kok salai tongwi mani dogano thangwi cha rok nwnglaiwi. O, nwng dogano thangwi cha nwngo, ha? Nini tomungno ang saimaya hai da ma tong, mora sa thentok. Nwng o Kuphuti ni nogo thama khai, abo sabo thang. Nini kisa phano akol kwrwi khe da nwng, nini loi tei sarwi langliya da nwng, ha? Mora sa thentok, nono tini totora rasoi se bwthai nwng kisina ang. Ekdom joli suka nono, thentok sano, mora sa. Are hayako Makoloni buma, ang dogano se thangwi cha nwng tongwi o. Bora ang a Bachai Kuphuti ni nogo thang tongna hino. Thaya kwpal, no sabo sa, nwng hai hai kok rok banok tong, ereng ereng. Amtwi rok tang di, ang agini hai wngliya nugya da, Makoloni buma. Ang nwng bai swkango bujagwi no loi sari thangkha. O, nwng loi sari o, nono bui loi si sari manglakha. Totora durse mara sewa nono loi sari nang kha khai, mora sa thentok, ha? Nwng mangso 3 kg paiwi twlangya da? Ha, kuphur tini aro thangwi chailaiya da norok? Thik khe sana khe sadi, tabukno kok soi khe soi sadi. Nwng thatang kha thathangya tabuk sala do, saya khe tini bejal tongo. Sasi sadi nwng tini. Sana da saya, morasa thentok, sadi dakti. Eh, o borok ba sai mansi thaka bwle. Hai ta gosi hwnkha khe bo bujago nai ang. Wngya khe bwthar sijakno, jolijakma sai se maliya bo. Sai rw suano haino, kisa pherwi panta. O, abo kunu ya maklum buma nwng abono da se per per wng tong. Ang nok rogo bo mai mui songna selo hwnkha khe. Bachai kuphur tini aro muya songkong, hwnkhe muya ondro bai mai chaya no hin thangkha ta ang. Muya ondro bo ang thokjago hwnkha khe nwng sai maya da. Ang muya ondro no belai khe thokjago. Aboni bagwi se thango maklum buma. O, nwng muya ondro thokjakha khe aro thangna nango. Ha? Muya ondro nini nogo khe tei kwrwi. Ha? Nwng paina rwngya, muya ondro songchana rwngya. A kuphur tini nokni muya ondro khe belai da thok. Ang nini tomung sai maya hai da ma tong. Nwng muya ondro de chana thang, chasmai de chana thang. Ha, morasa thentok, kok thokai sa saui onek chalak tongkha ta na, morasa thentok. Nono tini bwskangni hai khe taisa pasima bugunai. Bui sino loi sari yang khe nono totara duno mara sinai. Morasa thentok no. Dakti nwng go gosika, nwng a kuphur twi bai chasmai to tongkha to tongya nwng gosila do, ha? Gosi di dakti. Nwng koibar chasmai chakha sadi kuphur twi bai. Dakti gosi di. Gosi nani gosi koibar chasmai chakha nwng kuphur twi bai. Gosi di morasa. Thendoksa. O maklum buma, o milokti ta bosidi akon, o ma ta bosidi. Ang ekbar se bachai kuphur twi bai chasmai chakho, o milokti ta bosidi. Ang te tongliya, ang te chasmai chaliya. Ang nwng bai no tongsinani, o milokti wngkha wngkha ta bosidi milokti. Ang abo hai akol tengliya milokti. Ano nakar sidi milokti, o ma nakar sidi. He, morasa, tabuk bujak borok ele nakardi, nakardi. Ha, tengliya, tengliya, hin satiro. Olo taisa wngma nukha nang nono, tei waisa, tei waisa bara nailiya nono. Aphuru khe totar durno rasoi bwtwi nang khi khana, ang asa khe joli khana no. Morasa thendoksa, nono, taisa nwng tei akol wngma nukha nang nono, morasa thendoksa no. Ao, wngliya milokti, ang abo hai akol tengliya milokti, ani akol sarikha tini simi no. O milokti, makolon buma, ang akol sarikha tini simi, o ani jano.